Стой ему. Kuule, aga mul juhtus selline asja, et arg on mingi tehnud ja tõest korralt, et äkki oleks võimalik homme läbi tulla sul. Kuule, ma arvan, et ma saan läbi tulla selles mõttes, et homme, mul aega peaks olema. Kuule, väga tore näeks, et ta väisis. Lalala. Oh, sa kurat. Oi, oi, oi. No tere Jaanus, mis su arvitiga juhtus siis? Kuule, tere, kuule ma võitsin iPhone'i, et teada. Mis see? Ei, eile surfasin netis enne sinu näinistamist ja siis tuli teada, et ma võitsin iPhone'i. Siis klikkasin selle peale, aga siis läks mingi arvuti läks täiesti lolliks ja ma ei tea, mis toimub. No vaatame koos üle selle arvuti siis. Tahaks ikka seda iPhone'i kätte saada. Et Jaanus on tarvitas veel üldse midagi pääst saaks, siis kindlasti peaks tööle panema viirustõrje. Et viirustõrje otsib arvutist pahavara ja nuhkvara ja viiruseid. Aga enne kindlasti peaks uuendama viirustõrje programmi. Aga noh, viirustõrje programm on erinevaid saada, et noh, saab tõmmata kui vabavarane neid. Aga noh, arvutipoodis on ka müügil. Et saate endale osta või tõmmata. Aga kindlasti mingi programm peaks ikka kaitsma arvutit. On olemas ka, mis tuleks kindlasti ära teha Windowsi enda uuendused või arvuti uuendused, et need aitavad kaitsta arvutit.